Job bung 1na chang 1 apat chang 5 hin sim inge. Job bung 1na phengmai 710. Masangin Uz gamsunga mi khat ana chengin, ama chu amin Job akiti. Job kitipa hi nolna beihel le chondih tah ahin, Pathen ging khencha um jing, lamse lam peldoh jing mi khat ahi e. Job hin chapa sagi aneiyin, chanu jong thum anei e. Chule kelngoi 7000 aneiyin, sangongsau 3000 anei e. Bongchal jong loukai thei cheh 500 aneiyin, sanganpi jong 500 ma anei e. Chule so le kol jong tampi avulin ahi. Hijeh chun, hiche Job kiti mipa hi nisolam gamkai sungsese mi nasapen ahitai. Job chapate hin apen nikho alhin tengle, anikho lhingpa in achun, pen nikho golvah abol jiuvin, abanbanin akitol uvin, asopiu numei thum jong chu nehkhom dolkhompi dingin akou jiuvin ahi. Amahon hitobanga kut abol lai u hile, Job hin mi asol jin, achate chu agathenso jin ahi. Chujongle Job chu jingpi tah in athou jin, achate jat dungjuiyin pumgo thilto abolpeh peh jie. Ajeh chu Job hin aseiyin, ijem itile, kachapate hi chonsesa hiuvintin, alungthim uva jong Pathen agaosapsau hithei mai inte, ati ahi. Job chun hitobang hin tanglou helin abol jing jenge. Pathen in athutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Khanglui lai mipa, khangthah pate vetjui ding kati ahi. Khanglui lai mipa, khangthah pate vetjui ding. Chia kikhai jeng khu bol thei leng pha dia, chia kakidop le ken nom kasa. Power a umlou jongle, kachoi thotho ji e. Kachoi popo le nom kasa e. Tua sei di chu che hoi. Mite muna a Job itobang ham? Anina a Pathen muna a itobang ham? Athumna a achate dia itobang pa ham? Na. Tunin chia kona isumil lou diu chu, not only Job. Job keu hilou, nang jong hiche tena thum a kite ding nahi. Na. Hiche tena thum a kite di, hiche tena thum a hi abai pen, mark mu theina pen chu miho muna khu chu. Min navet tengle nabol nahina, nabol theina, ahiloule nahaona ha, ipi ham min nang navet tengle hiche chu amu ahi. Ana Pathen nang iti amu am? Na, Pathen iti namu am? Tengle, tutua poimo chu nachaten iti namu am? Cheng thum chu ijeh ahi. Pa kiti hi maimai lou e, pa mo hi hi di lou e, kati chu, na. Pa mo hi hi di lou, ti chu ihi le ihi jou tauvin. Asei ji jong umpoi. Na, ana pa hi mo hi hi di lou e, kati chu. Che jong kimelchih u. Pa kiti hi mo hi hi di hilou ahi. Miho muna Job thupi dan chu. Number 1, kelngoi 7000 anei e. Sangongsau 3000. Bongchal, eipao toh pao dei kibang pon, pao dei 100 ahin, 1000 ahin, eipao a hi 500 ahin. Na. Lina chun, sanganpi 500 nei. Tengle anei lah a simkhom chu hilou, achate. Anei lah a ti chu property hilou chu achate chu na. Chapa sagi, chanu thum. Chengse chu, che chu i Bible a hoitah kisim chu ipi ham, nisolam gamkai a chun ama nasapen ahitai, ati chu. Thupi thou in a, che hi. Kelngoi 7000 thupi dan het nom u le. Na loi deitah khat, na veng un hung hen lang. Special thim tah an ne khompi gon lang kelngoi khat tha peng e ti le chun. Family budget tong kha leu a na kigon ngai. Kelngoi man na het uve, ijat e de o. Churachandpur lang 7000, 8000 o ti tau ga chal le no khuna. Lamka lang khoi le, ha? 10000 val ta na, o he nu. Veu. Lamka lang a khu loi pha. Themkhat special doma an ne khom na tiu le kelngoi kitha ve ta. 10000 som a le, ka te, ken chu ka jo lou mong mong de. Ahivang Job hin, niseh a maljin nei jong le boi lou de la. Na, kelngoi 7000 ti chu, ala, hiche 7000 ala hi, api 1000 a um e tiu te. Kum khat a kelngoi hin nou ijat ve nei a. Ni ve hi chu na. Nou ijat jat a nei a. Khat vei pi a. Ni ti tau te. Chuti le, kelngoi pi 1000 chun kum khat a nou 4000 a nei di chu la. Ka te. Che chu Job haona chu na. Masang lai a haonau chu livestock, gan gol a kisim ahi. Tulai chu le, mi hao ho hi building, itobang kar a tou ham, ti ho chu apolanga kimu in, akimu lou tamjo ahi. Na, akimu lou tamjo ahi. Bank chom chom a, achate jouse min a akoi soh jong hi maithei min. Chuteng le mi hao tamtah in bank a jong koi ngam kit talou. Ajeh chu anei u kihe dei jeh a chun. Ajeh chu in cash a. 2000 note tulai namu jou e. 2000 currency umlou chu na tulai. Ipi jeh a mi hao hon kikoi ngam tau chu la. 500 nga chu lakh khat jong chu hung sa jep ta chu na. Ahivang 2000 note chu lakh khat chu ha tam lou chu. Chu chu min a crore an koi nom teng ule 2000 note min a hol u chu la. Tua na hol le namu jou lou di chu. Khatvei ni chun khatvei mi khat eipin ka lunghel thou e 2000 note. Ka mu lou na sona so tai. Na. Hichu nidang a chun haona kiti hi. Tua crore ti ho, building, land, real estate ti ho hilou chu, livestock. Na, hichun chengse anei chu Job in. Sangongsau 3000. Sangongsau hi eiho gam a umlou ahin. Sappao a English sentence ka by heart masa pen a di ok kati chu ka hetsot dan dan chu, "The camel is the ship of the desert," kiti chu na. Nel gam a thil pole ti mai te, ship ti chu jahaz tina ahin na. Ahivang thil pole tin let len di jo dem. Thil pole ahile, nel gam a thil pole thei adang um mong mong lou in camel bou in na, sangongsau bou in apoh thei in, camel khat in ni khat a alodoh atam di dan ngaito tang o na. Chuti ahile, aman chimona la neilou. Tulai ipi toh tekah ding o kati le Shaktiman. Shaktiman hi chimona anei poi atiu chu. Mi khat vang in asei val jep ba. Shaktiman chimona aum poi. Thing chunga akal lou bou khu hi, ati chu. Thing chunga vang akal poi ati chu. Hichan geiya chu Job hi acham lou a hao tul tul chu na. Tulai vannoi leiset a boina pen chu ahao ho hao tul tul a vaicha ho vaicha tul tul gep a len a len jeng ahitan ahi. Tua ve tang o, lockdown sunga vannoi leiset a vaicha lou ahi laiya, Jeff Bezos hon ahao lou khu la. Jeff Bezos chomkhat ahao pen hi apangin tuna hile Elon Musk hi kit tai na. Chepa thil ho, eihon kicha jou lou ba Tesla car. Hoi chu kasa thou e, Tesla car na. Manipur um nailou ba kamu kha hi lai e. Tun Tesla phone hung um kit e. Chebe chu kicha jou dam kati e, o. Tesla phone. Tua vannoi leiset hao pen chu, chepa hi tu ahao dan a hi apun dan a apun peh ahile, by 2025 a trillionaire hita ding. Trillionaire tam dan nahet nom uleh, number 1 jih un lang, zero 12 jih leu chun, hiche chu trillion hi chu. Tam mong mong tai che vang chu. Na, Hiche chu nanei le nikhat na million khat khat nei jou ding hijongle chun, trillion khat nanei jou le chun kum 3000 val bei e tiu chu la. Ana hisap le chun himai na. Hiche chu mi haona boipi ding kati ahipoi o. Hao hi, hao hi mai. Tuni kasei nom chu Job hi ama khang a hao pen ahi. Na, ama khang a hao pen ahi. Athumna chun bongchal 500. Bongchal 500 mantam dan ding nangaito kha uve. Tua Christmas hung nai ta, bongchal kitha diu chu na. Ei khai, bongchal khat itha ding le chu, lhomcha cha a tu thei lou chu la. Anei jep hon 7000, 5000 na podoh ngai ta chu. Kum khat eimite kho khat a, Christmas ni kon cha khat a kaga che le, Christmas a atu diu, a in phon u chu kei kalungdong ta. In komin min an phon doh ana. Atu tam deu ho chun kota nga, kota li, kota thum, kota ni, kota khat. Kalungdong. Ipi seinau ding, oh, kota, kota, kota. Kikhen a chu, mipa kadoh chu. Upa pu, ipi ham ajou a, Christmas committee hon aphon u chu kalungdong kei e. Mi khotah a chu 5000, 7000, 3000 kitin. Nangho a kota chu, ipi nasei nam kota chu sang ijat ham kati chu. Hai, oi apu che o chu, het jong angai hi e ti chu. Ken, nangho helou jong in phabep pi kisei doh ta a, ihelou khat sunsun idoh, nei seipi chu ipi kho ham kati le. Oi apu, helou kholou hi ati kit chu. Helou, nei hilou le ken jong adang kasei talou le kati le. Chephat a chu ani seidoh chu. Oi apu, jachat um jong le hin sei mai nge. Kani alhun teng le, hiche Christmas a dina, kota khat ti chu, khaini bu khum khat khui chu. Khaini khum khat chu ijat man ham kati 500 ti chu, chephat a chu na 500 ti chu. Ani kota nga ho chu 2500 tina hi chu na. Ta chu houbung sum ana man diu chu Christmas a, ahivanga kani a sa diu chu. Kota nga, kota gup, na. Nom tho e. Job te inko hin kum khat Christmas mang diu jongle boi lou diu la. Ni khat a bongchal khat kathat jongle val nalai. Na, val nalai. Agancha di chu lhingset nei kum khat a ding. Reverend Khaigin sei mama khat in sei leng. Aman, a inkote Gangte ho thusim asei jing kei. Gangte kho khat a hi Christmas aman gon u le, Christmas phat hi hao val u ba ha. Kum Christmas pat kum thah ni thum chan man ding. Che chu agancha um chu. Atoh ding tam u hi ve ta. Ahile, akho kimvel ho koma chu kithang-at ta na, tukum chu Christmas pat tarik 3 chan kaman diu e ti. Ava ni thum ahin man u le, thip dil del in ta. Ahile, ina tiu ham, kum thah chan kaman kai diu na tiu a, tiu le. Ipi sei uve. Agancha dia kilhing na in athu dia kilhing tapoi ti chu. Speaker hi um talou. Agancha dia kilhing in athu dia um ta hi e. Ve o, ahao dan hi o, hao tho hi na. Teng le sanganpi ati khu eihon kimu kha kit lou chu. North India langa khu train ana tou a le Rajdhani ama tou le chun lampam a khu Delhi lhun ding kona khu lampam a khu sanganpi hin van ama sanga len jo jo hi apang apang khai un tin ol ol a che che in. Che jong hi eiho gam a ipi toh tekah ding o kati le pau pu auto ati khu toh kitekah ding. Chen apu ja ding khu apu jou chu ama hin. Ni khat a alo ijat ding sanganpi 500 lo. Tam ding dan a. Hichu che Job ti hao tul tul mai ding, nisolam gamkai sung sese a nasa pen ahitai ti chu. Ahivang che hin Pathen hi impress bol din ka gingcha poi. Ajeh chu ama pehsa ahi chu. Na, hiche Pathen ngaisang lou ding ama pehsa ahi chu. Pathen in angaisang ding chu ipi ham iti le, Job hi ahaona in asuhset jou lou ahi. Che chu Pathen angaisang ding chu na. Pathen muna chun Job hi ka baihat ham kati le. Number 1 a chun Nolna bei, number 2, chondih tah, number 3, Pathen ging, number 4, lamse lampel. Na, nolna bei. Number 2, chondih. Chondih tah. Number 3, Pathen ging. Number 4, lamse lampel doh. Ve o. Pathen in Job avet teng le chengse amu chu. Alunglhai ding dan kati chu ona. Hibang lom lom a phatthei aboh vanga, hiche ahaona hin pui mang lou chu. Hiche ahaona hin pui se lou chu na. A Pathen akitudet dan an kidang e. Hiche chu number 1 chu vele nolna bei ti, nolna bei chu ipi ham. English vele chun blameless chu. Perfect hilou. Perfect chu le chamkim ahin, leiset a chamkim koima umlou. Na. Sapte lekhabu jih khat in, "Perfection belongs to the angels," ati nai. Vantil ho vang chu chamkim ui ati chu la, lekhabu sunpan. Hoilai Bible chang jong kahe chom poi. Oh. Ipi chu tuni seinom chu ipi ham, Job kiti hi, vannoi leiset avet teng le ahaona amu uvin, Pathen avet teng le achonphatna amu ahi. Nolna bei ti chu blameless. Hiche chu ahilchetna chun, nabol ding dol, bol louvin koida inlang, nabol ding dol. Nabol louvin koida inlang, nabol lou ding dol, bolda beh le chin, nolna bei chu, chu hi ati chu. Hiche chu le ikho a um tei ding kagingchan ahi na, nolna bei. Mipa phatah tah igam a kana mu kha e, hiche hi hinte kati chu. Abol lou ding dol kiti bol lou himai, koima seise lou, thilse bol lou, mi um nai na. Abang khat vang chu apen thah hah lou ahi. Thah kisa val kit u na. Nina chun chondih ati nai, chondih. Vannoi leiset hi chondih louna jeh a hi kigenthei chu. Putin hi chondih nasah uvam? Putin kati jongle kathangto me pu sah teitei ngai tin na. Tin, ti u te. Lusei ho ti ding le tin a. Ve o Putin. Akhoh dan dan hi ajijang umlou hi. Tua China ten Taiwan ahin nuisat dan jong hi chondih lou nei chu. Hilou ham? Hiche Russia ten a Ukraine adou ti ho. Burma military junta hon mipi asuhgenthei ho hi chondih louna ngen hila. Eiho gam jong hi Manipur kiti hi chondih louna dimset hilou le anop ding dan. Sapten hung mu til lai uva chu hoi asah val chu Manipur hi na. Hoi asah u chu. Climate la hoi. Hetang tua AC khat cha ngailou hila. Chula asah lai tho chula October chu sa tho chu. Na le. Igam u anop dan, ahivang chondih louna in nom, anom tapoi. Election la dih thei ta mong mong lou. Na, election ding kona thu koiman ala lou ding kahetsah e, kasei thotho e. Kisei popo le, term thumna beh a min ahin la kha dem kati, kathi nung beh le min ahin sei solchan uva hung kila dem kati chu. Ken MLA candidate ho ding kasei chu la. Thingnoi mi panpina pang louva, sum thahna pang louva, min kana toh hoi amu uva, kai ding kiti kinem ho bou ding un kati khu. Hiche chu, tua sei ding chu ngolkai tho hi. Min ala lou ding hetsah chu la na. Ahin tunin pa kachan khompi ho. Vannoi nang na control phapoi. Manipur jeng nang na control phapoi. Nang beh ki control in kati chu. Na, nang na ki control a, chondih go le chin, mi 100 hitia, mi 100 val i um u chu, mi 100 val i chondih go le hin themkhat chu nom chom inte kati chu. Insung jeng a jong chondih lou. I ji le cha ang jeng a jong chondih lou. Kikhol u ding. Vannoi leiset mala a Manipur na control pha lou, Imphal jeng na control jou lou ding, na veng u jong na control jou lou ding, nang ki control ding. Chondih gon kati chu, chondihna um le vannoi anom ding ahi. Manipur hi anopna ding chu, corruption umda hen lang, thingnoi mi umda hen lang, chondih louna kiti tapo po hi bei le nom ding chu. Thingnoi mi ti koina ma di kasei jong ahipoi, amaho kom kasei thou e. Akeimo hi kou ji ve tau. Ipi aphatchomna diu, kipumpum a kache ji ahi. Ahivang isei nom chan igasei le pha jeng chu. Mun khat kache chu. Na meithal un ahuhhing lou, nikho hung um ding, Pathen kinai un kati chu. Katina kem khel khel a alamkaipu, akum kit a thi ta chu. Meichang mama. Na. Hichu tuni igam u veleu chun chondih louna, chondih louna, chondih louna. Ahivangin tuni mi pakhat nahile, Pathen ngailu mi pakhat nahile, nang beh in chondih gon lang, na insung, insa inlhang, houbung sunga chondih gon leu hen, ajeh jeh um nante. Mi hijat in chondihna bol leu hen, phatchom lou ding ham kati chu. Themkhat beh phatchom inte, na, kati chu. Chengse jong chu kaha seinom ahin. Pathen ging, tia kaseinom tai. Pathen ging. Job hin Pathen agin ahi. Pathen ging ahi. Sam 130 chang 3 chang 4 khu, Job in simkha din kagingcha poi. Ama ana upa jo ding, han jo ding jeh in na. Ahivang hiche khu aman ana jui masa chu. Chang khu ipi mu ham tile, nangin themmona ho hi namelchih ding hile, koi ham na anga ding jou ding Pakai. Ahinla, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin ti chu na. Tu chu ngaidamna iha sei u chu, Pathen ngaidamna. Tuni jong chu hoitah cross a kahin sei chu Pathen ngaidamna. Ahin Pathen in angaidam ho chun Pathen agin diu ahi. Pathen gin louhel a hinkho naman le Pathen lungthim nasuhnat ding. Themmona ho hi namelchih ding le koi ham na anga ding jou ding Pakai. Ahinla, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin, nakoma ngaidamna aume, min nagin theina dingin. Tuni Pathen alhatdamna changsa ho chunga alunglhaina pen chu ama igin u hi chu. Pathen ging khencha um u hi. Eiho Manipur a hi chu Pathen gin tia chu ha sei ding jong chu ngol thubuh bang jing. Corruption tia bang chu sei ngam ding jong hilou le kilom ta. Doctor Dongthon in seisa kaja chu nidang a sol tai. Imphal a houbung khat a thu kasei. Chan chunga lunglhaina ding thu. Thengsel a itolop kisan ding ti thu kasei le, kikhen a chu nupi khat in chibai eihung bol in, Pastor pu, tua nasei bang bang chun kium le kivaicha lheh inte na, eihung ti e ti chu la. Amau la avaichat lou dan dan u chu na. Vaicha lou hin, eiva vaichat ding kicha u chu la. Corruption tia bang na. Sei ngam ding talou chu. Na houbung a nasei ngam uve. Imphal a pastor khat in asei chu. Achateu birthday a suit khat khat eikhuipi jing u le, achonsetna jong kisei ngam lou ahi ti chu. O pastor jong kakhuti dan u hi. Birthday a pastor suit khuipi jeng ti jong kihung um pan ta chu na. Ahivanga ichonset kiselna dinga ibol u hile kilom ta hi u. Na le. Hoilai ham khat khat a chun louchang joh hon pastor pa maicham sem ding a kouvun 10,000 ape uve ti chu la. Pastor pa in kipa mama jeng tin nalai u. Oi, kei eipe leu kakipa lou ding dan. Eikou jongle kei chu kache lou ding, kei theng tah kasei chu. Atheng lou a neikou lou ding kati jeng e. Atheng lou a neikou lou ding. Atheng lou khat a gatao popo a 10,000 u chu, hiche sum chu hoiya kimang ding. Amanna ding umlou chu na. Hichun kitahna, chondihna, Pathen iginna hile, Pathen iginna hile, anoi khu toh kijom jeng in lamsel lampel lou na. Hichun Pathen ging ute, Pathen ging ute, Pathen ging example khat sei nge, Joseph. Joseph hi kum 17 ho bou hinte tiu ahi. Apinu Potiphar in neipi. Phat tamjo achanga jalkhun jon. A in neipu Pharaoh lengpa na guard commander chu tulai ti dan le CISF iti ho hi adim. Ahilouleh ipi a SPG, Special Protection Group. Hiche commander, hiti chu commander. Officer lentah chu Potiphar hi. Na, a in neipi mou thah, cha anei u ti jong akimu lou jeh chun mou thah hinte kati mai in. Hiche mou thah chu toh Joseph hi in khat a um khom khom u chu. Aso jong adang dang um le kilom in. Hiche chu Joseph hi apun avet le, anei jouse chunga thunei ding, anei jouse ching ding a atahsan ahi. Apinun avet le, jan sea lupkhompi ding potential sex partner amu chu. Ahin jol pan tan ahi. Ahin jol pan tan ahivanga naisa hi be e. Joseph chu ichan jol jol le anom lou ding khu. Jol jol a pha ding aginchat chu na. Anisim, anisim in ajol e, ati, anisim, anisim in. Khatvei jol a koi nom dem ti ho chu um nailou le chila hoi. Ahivanga Potiphar in neipin atahsan chu mi ama khangdong chakhat numei deina la nei mama ta ding kum 17 ti chu. Numei dei cha la chu nei mama te amanu la hoi teitei ding chu officer ji chu hoi teina lou dia. Na, hoi teitei ding. Chule mi ji hi kit nalai chu jachatna helou hi le jachatna helou. Numei hi asei u katahsan tho chu, anunga lai uva jachat dan aheuvin, nupi tile jachat talou tiu chu dih tho ding ahi na. Hichu jachat lou hi la, ahin jol. Tile asohpau hi nalai. Hiche chu kaginchat dan sei nge, Bible a detail umlou e. Asohpa ahi jeh chu anop nop a asol thei ding. Including malis bol asol thei. Bathroom a towel choilut dinga, sabon lut dinga asol thei. As a servant, Joseph in abol ngai chu, malis jong abol ngai ve ta. Ahivang luppi na tile chu, soh ahina abol lou theilou umin, Pathen cha ahina abol lou ding umin, agamgi ahen e. Tuni mi tamjo iboinau igamgi helou piuva. Na, gamgi helou Christian ti chu boi ding mong chu la. Joseph agamgi he, iti het ham tile Pathen agin khu la. Pathen agin jeh chu agamgi het chu. Pastor khat in aseina pastor ho asunem kasa tho e. Pastor ho jong hiche lhepna hi kitoh le asohcha kium ponte ti ve ta. Pastor ho asunem na lom lom e kati chu. Ahi di jong hiche chu mo sei sei lou de na. Atah tah chu Joseph tobang Pathen ging um tho nante. Pastor jouse hi ponte na. Joseph hi vang athupi mong mong e. Pathen ging. Pathen agin songkul atan lou ahi. Ahivang khatvei cha phun poi, Pakai ahile. Nang hibanga kagin a, nathu kaman a, kakipa man san chu songkul ham, tile kilom ta ahi na. Tile jong kilom ahi. Ahivangin khatvei cha phun pon, songkul sung jong Pathen aumpi thotho in. Songkul sunga tanglah a, ama athunei pen bang kita chu la. Achai langa chu athusim hetsau ahi. Songkul a pat Prime Minister akai, ti chu ama hi chu la na. Election tek jong hi kit lou. Direct appointment lengpan abol ahi. Lengpa mang ahilchetna konin, lengpan nang mopo hitante, kum 7 sung nangin mopon nang. Na, kum pha, kum 7 sung nangin mopon nang. Egypt gama bu ho kaikhom ding na. Hiche thusim hetsau hiche chu tam sei ponte, kasei nom pen le chu Joseph in Pathen agin hi example a kahin la ahi. Tunin chonset bol lou kiti jong hi jat ni um chu. Chance mu lou jeh a bol lou loi um untin, chance mu jongle bol lou loi um ve tau. Chance mu lou jeh a bol lou mai mai nahile, sang behseh lou Pathen anga. Chance mu jing jeng ahivang bol lou, chevang jong nasai. Corruption thu jeng a jong na. Pate ho. Che kasei le najam diu ham kahepoi. Hin sei mong mong kate. Guwahati khun, eimi Bungmol ho khat. Bharat Petroleum a senior manager chu. Che Guwahati le akimvel a petrol pump athah 60 peh ding aumin, che chu ama khut a koi chu. Atahsan behseh chu ama khut a koi jeng, aman apeh chu peh hi mai di. Che chu aman jong dihtah a bol a, petrol pump khat bolna ding mun chu adang toh kikahna itobang ham, adang toh kicompete lou ding, iti ti ipi pi na, akholto le aja chu dihtah a bol chu, a Sardar ji khat in alam lou tah a mun na, alam lou tah khat hi mai te a, agom lama. Chua chun petrol pump khat pe dingin athum in e. Chua chun themkhat golgu na kipe le, eipe nante ti chu. Amun chu lemchang val in tin na, lemchang val in tin, chomlou kahao de ti chu kihet mama chu petrol pump abol le na. Hiche chu petrol pump chu lungset tah in neipe lang ka in sahsa kei cheng nailou. Kasah jou til til lakh 70 lut ati chu. Guwahati lakh 70 chu Manipur a kisa le lakh crore val mama ti chu la na. Thil jouse kiman mama jeng. Chua chu lakh 70 lut ahoi di dan chu na. Che chu nachan jeng di, nang kapeh jeng di, ati chu. Aman polite tah a, tujan hung kigel ing ati chu. Alah lou di chu hetsa chu. Aji toh atao khom u ahi. Chapa khat anei u. Hiche in hi kila le ichapa i ahung ti dem, che sunga hung peng, ahung seilen ding chu. Ei, ipa kitah jal a hichan ilhun ahin. Ati chu, ipa kitah jal a hichan ilhun ahin. Ei, che in hi kila ta le ichapa i ahung ti dem. Tia ki Pathen kom atao a, ajing a reject abol chu. I'm sorry. Kala thei lou de. Kei Christian kahin. Adang jouse dihtah a kabol ahi jeh chun che jong hi dihtah a kabol ding ahi ti chu na. Che chu Delhi pate camp a, KWS camp a kasei le. Bharat Petroleum mama ama bang bang rank kibang KWS chairman pu chu. Amin chu ipi ta. Pu Lunzalen. Ama jong nomtah a guitar atum uva worship leader apang chu KWS pa camp a chu na. Pu Lunzalen in kikhen a chu kakoma hung sei chu. Oi pu, ajou a nasei chu kagolpa hi chu, o, Lalawmpuia, ati chu, Lalawmpuia hi, ati chu. Eimi jong officer kitah tah ijat ham um tai, Pathen thangvah in um hen na. Pu Dongjathang, IRS, India pumpi a income tax a top gagei pa khu. Pu DP loi jong lentah hung pot uve. Ama chunglam peh chu Appellate Tribunal a president hi chu, a top hi chu che chu na. Ahin corruption khatvei cha bol louva hung kile kit ahi. IRS Pathen in phatthei aboh khu kidang ahi. Amitabh Bachchan Corporation Limited ten sum apeh u alah lou chu hung kithang mama jeng a, adang tamtah ijat lou um di chu. ABCL ten crore 1 apeh u alah lou e. Kei Christian kahin, senior officer kahitan, khatvei cha tobang kabol khapon, nangho a jong kalah thei lou de, ati chu. Thupi thupi na. Tua Pu Dongjathang kiti chu, Pathen in itobang lolo phatthei aboh ham itile, achapa Vumlunmang Vualnam kiti tua Meitei ho kisan in aja mama jeng khona mi kitah. Vumlunmang Vualnam. Mi kitah khu la chi khu la. Apa story min hesa uvitin, aman apa story chu a continue khu la. Ahile Pathen in itobanga phatthei aboh ham itile, Vumlunmang naote ni khat Canada umin khat UK umin, alo tam dan dan chu a upa u koma, he u, inu le pa ana ve jing tang o, na tolop alhom lhom toh ti chu, IAS officer tolop chu, na tolop alhom lhom toh, inu ipa ana ve jon ati chu. Ami Vumlunmang chu tolop dei a natong jong hita lou chu, hao chu na, Pathen phatthei abohna chu. Kasei nom chu ipi ham. Pathen in phatthei aboh hi mu thei ahi. Adang dang kahepoi, Paite society a chu akhang khang a kihilna diu hita khu. Nale. Hijeh chun tunin Pathen ging khencha ti kalson dan hi kingaito tin. Chuche chu ahile number 4 na khu seitam angaipoi, lamse lam peldoh. Na, lamse lam peldoh jing. Achate mun a chun Job hi itobang pa ham itile, achate lhagao gelkhoh. Achate aphat pejou jing. Achate lhaso lou. Lhaso lou. Chengse bou hin sun tange. Job, number one a chun, achate lhagao agelkhoh in. Tua isim nau chu veleu chun. Jingpi tah a thouvin ati chu na. Jingpi tah a thouvin, achate din pumgo thilto abolpeh peh ji e ti chu. Tanglou hih in ti kit ve ta, tanglou hih in abol e, chei ipi jeh ham tile, achate kiti hi agou. Na, agou van khopi chan a asomto ding umsun ahi. Achate hi. Pathen in chengse ipi jongle, chengse khatcha vana ala apuito ding umlou chu la. Na, vana chu kelngoi ijat nei jongle khatcha apuilou ding chu. Van khopi chan a anei den ding agou umsun chu achate bou ahi ti het jeh in, che dinga chun aman alungthim jouse apen e. Hijeh chun achate phat apen e. Hijat jat neipa hi aboi ding dan chu hesa chu la na. Soh le kol tampi um a chu la na ti mai thei. Soh le kol hi abol theilou ding decision tamtah um ve ta, hibanga mihaopa. Ahivanga achate phat ape thotho chu. Ipi jeh a phat ape ham itile agelkhoh jeh ahi. Igelkhoh a dinga phat akipen, igelkhoh lou dinga phat kipelou ahi. Na. Nikhat kanu thi jou, lha thum jong hita. Bazar a kenga ol a kavah suh le, nupi khat hi khoh tah mipi lai chibai tin. Khama, nanu thi jong chu kana hetna chu kaboi val a kahung man lou ti chu kalunghang e chi vang chu. Ahung lou le seida le koi ama hung lou het ham. Na. Mai pha ho la, ipi a ho lou kahe e, nanu thi chu kahetna chu kahung man lou. Igelkhoh a chu phat kipe chu na. Chubang chun Job in achate gelkhoh behseh jeh a phat ape jou chu. Jingpi tah thou jing chu, jingpi tah. Eiho Job banga mahajon kile vo he nu jing tho lou ding hesa chu. Tulai hi jing tho lou hi style khat ahung umdoh chu. Fashion ha. Ahilou le status symbol ha kahe ta hi e. Jing tho lou. Na. Delhi che jongle, jingkah matah walking ho kol ngen cha de eimi momo hol tang namu lou hel de. Namu jongle thilha hi mai thei. Eimi kimu lou chu. Eiho chu mi in langa kithou vah ahi jeh a khu Delhi lhun le khovah nunga kimu thei lou chu la. Ta chu a leikai beh uva walking kiche chu la na. Cha chu kolte chu pa lah lah jeng ei tho masang mi a demand a um tau chu, kol ho chu khovah masang sa walking che tau chu, eimi kimu lou e. Job vangin agelkhoh jeh a, achate aphat ape na, achaina chun, achate lhaso lou, khatcha lhaso lou e. Ajeh chu tu isimna noi khu nasim ule, abona thi gam u chu na. Nikhat a thi chai u, anei jouse bei, nikhat a achate thi chai, chapa sagi chanu thum. Ahivang Job hin khatvei cha phun lou hel a, a hinkho hi, ahin man a. Pathen in phatthei aboh thei ding mong mong a, a hinkho ahin man chu. Akitim jou dan iti dem, Pathen agin dan practical khat ga ve ute. Pate sim ding mong mong in ahoi in, Job bung 31. Hin phedoh u, chang 1na. Paten cha hi tulai a dingin hoitah in kimelchih ute. Job 31:1. Asim masa sai mai, pate sim ding. Namu am? Keima kamite. Kamit. Sorry, kamite mi toh kigahna kanei in, nungah chu iti kavet hile ding ham? Kipa ume. I Bible u alim umpa chu achoi kha namu uvem? Alim umpa ahoi joi kati hilouvin, hiche chang hi ahoi chu. Koi na um am alim um pa, Bible alim um pa choi kha. Alhangpi chu u sopi KCC hon aman hoi ahi deuvin na. Hin sim o. Tua i seinau chu. Chilai in hung o, i bon o heli ka dei e. Che, hin na yo, hin na yo. Ken cha pi na. Nungah himhim jonlung a ka vet louna din, ka lunggil tah in ka kitep e. Tua dei chu, nungah himhim jonlung a ka vet louna dingin, na. Kipa um e. Chuchu chu, ei pao a miss i bol kha u na. Nungah himhim jonlung a ka vet louna din, ka mit teni toh kitepna tin kigahna. English a le covenant. I made a covenant with my eyes. How can I look at young women with lust? Ti chu. Ahilou le, how can I look lustfully? Na, ti chu. Jonlung pupuma nungah iti ka vet ding ham ti chu. I chu ipi ham. Job kiti pa jong hin lhepna ato e ti chu kihe chu. Ahi Job hi chapa sagi chanu thum neita, aji in neipi sal ten tun nalai te ti chu ginchat umlou chu na. Hijeh chu khangdong nalai jep nungah hilou jongle, na, mi nui jongle ahan nailou. Adong jep nalai ho, ati sal ten tun nalai ho, vet le na anei lou thei lou ding ahi. Chujeh chun bolkhel louna dinga covenant, Pathen toh kigahna, ka mit teni toh kigahna ka nei e. I made a covenant with my eyes. Mi ji mi cha vet lel lou ding tina ahi chu. Ei thinglhang mi hon asei kei u, ka jachat khat um chu, chuchu ipi ham. I tahsa teh vanga i mit teh lou, ti khat um ve ta. Ka ngaito to le jachat jong um e kati na. I mit teh, ka mit teh lou ti chu. Chujeh a chu Job in che decision ala ngai chu. Abani gimnei vala koima in simsah dang e ken sim inge. Anui na sim u le. Gimnei tho che. Ana ngai u. Jon ti ho hi, tijat um tah chu hi. Lamdih a kona ka kal ka sun mang ta a, ka mit mu mu chu ka lungthim a ka hol le a, ka khut teni a jong hi boh themkhat tou a be a, boh themkhat tou a be a, ahile, keiman ka tusa chu midang in ne jing hen, chule kei dinga muchi keh jouse chu kibotdoh hen, ijemtia ka lungthim in eijo tho a, numei khat tou ka deichatna, ka heng, ka kompa kotpi phunga, ka chan lhih le a ahile, ka jinun midang sumhei a achang goipi hen lang, chule achunga pasal dang lum jeng hen, ti chu. Talom lo. Chuchu chu Pathen in agelkhoh hi na. Job in che ba, che hi asei lai a hi 31 achunga chutoh kijop mana asei chu. Ka mit teni toh kigahna ka nei e. Nungah nalai ho, na, numei dang, jonlung pupuma ka vet lou ding ahi. Na, che dinga chun kigahna ka nei e ti chu. Hichan gei chu Job in Pathen agin ahi. Tunin mipa te, Pathen gin kithem chu ute. Na, Pathen gin kithem chu ute. Gin khen jong kalsong ute. Chua chu a result chu ipi ham tile, achate khatcha lhaso lou. Chuchu ka chaina ding tai o. Ka chaina ding sim taute. 42 ken sim inge o. Job bung 42 na, chang 10 toh, 12 toh, 13 hin sim inge. Phengmai, 757. Job chu agolte dinga Pathen henga atao phatnin, Pakaiyin Job nei le gou jouse alepeh kit in ahi. Hiche a hin Pakaiyin Job masanga anei le agou sanga ajat chan ni cheh atamjon ape in ahi. 12 na, hiche ngaipha uvo. Pakaiyin jong Job chu ahung hao til laiya sangin ajona lam joh phatthei aboh cheh e. Hiche a hin Job chun kelngoi 14,000 anei in, sangongsau 6,000 anei in, Bongchal loukaithei che 1000 anei in, sanganpi jeng jong 1000 anei e. Chapa jong sagi anei in, chanu jong thum anei e. Chena ve o. Kelngoi 7000 neipa chu tun 14000 ape tai. Sangongsao 3000 neipa chu tun 6000 ape, ajat chan ni. Bongchal 500 neipa chu tun 1000 ape tai, ajat chan ni. Sanganpi 500 neipa chu tun 1000 ape tai, ajat chan ni. Na, ajat chan ni, jat chan ni. Ahin chapa sagi jat chan ni dinga chun sagi apen, chanu thum jat chan ni ding chun thum apen e. Akisun khel e dem. Chapa sagi jat chan ni chu 14 hile kilom ta, sagi ape chu. Chanu thum jat chan ni chu thum hile kilom, sorry, gup hile kilom ta, thum ape chu. Ipi ham meaning? Hiche. Pa koma ana chesa sagi ho chu Pa Pathen angsunga akimsoh nauve tina chu. Tunin, chuchu pa jousen i target u hi dingin i kitem u ahi. I bon un ding ute, i bon un ding ute. Tua hi taona i kiman diu ahin. I tao teng ule na khut tai nan bol diu. Tai. Chuchu ipi ham itile Pakai, ka chate na anga kahin dong sang e. Apa ken ka jo chanin pan kan lah ding ahi. Na kom hin lut soh, hin lut soh te ka got ding ahi. Chate apil hingsa, cha le nao nei ta jong na nei diu ahi, mi pu jong na hi mai thei u. Ahivang del jui nalai in. David in del leng ka del phat nalai dem ati ban del jui nalai in na. Ahile i khut bol tau tin, i bon un number one na ji min in pan in lang. Pakai, ka chate ka vet, ka khoukhah na diuva ka pankhompi di ji nei pen. Tuchan ama ha pan jal le chan hi ka gei uve, tun kei ka hung pan de. Na, ama ei kithopi di ka nupa u ka pankhom diu ahi. Ka chate tina number one, two, three amin u na sim thei thei sim un lang. Na, na sim thei thei sim un lang. Hita chun chate min kimin tao utin, taokhom khatna kan nei ding chu chu ka phat kan chai di conductor aban an lah de. I bon un tun Pathen anga te i din sau i tao de tai o. Tai in i chate u Pathen anga dom sang ute tao ute le. O lungset u Pathen ka Pa ding tak mai Lalpa. La jaina le pi la mang ta mai nangman. Tuni ka